ekkert blót núna eða, það byrja að taka upp. Ég verð alltaf brjálum. Já. Thank you.
5 eða 6 á mætti hérna okkur. Sævar mætti ekki. Mæla það hann á honum? Gunna? Já. Nei, það var ekki vitið. Þá gekk þessi vestið að láta hann laupa. Skoðið hann, reykum alltaf með þeirra. Hæ? Hann sjaldir sjón, hann knattar ekki á hægri, hann notar vinstri. Það er alveg uppjóðar að spila vörnum út hann. Haldi allir hann sé að fara inn á hægri, sko, þegar hann notar hægri og svo heldur hann bara áfram með vinstri. Já. Thank you.
Yeah.
Tällä. Let's go!
Yes.
gert. Skjól með inn að líra. Já. Fjóla marki í rauður og fæstu leikadrið. Hefur þetta símanninn á aðsæðum.
þetta lélegt. Thank you.
Ja, ich wusste halt. Ja.
Thank you.
Já, ást. Ég sá á Facebook og var búin að kaupa sér íbúð. Já, já. Það er mikið mótt að ég góða íbúð. Góða íbúð. Já, heim með mér. Það keitt. Ha? Það keitt. Það keitt. Jó, það er húsið. Það er lítið sjöta. Jó, það er bjart með á ringbrautinni þetta. Thank you.
ok. Steinar því held það en Gunni
Ég vil tala það á hann. Já. Kristjana. Ha? Nei. Þetta strákur sem blikunum, þínur og djúpum yfir maður. Já, hvað frændi þessi háká? Hann í hópa eftir á breiðinu komið til vann. Mestur okkur. Það nú fjúr. Það erfitt alltaf að vera að fara illa með það. Thank you.
koma óvænt svona. Koma óvænt færi. Það rólegi hálf nú það. Jó, ég heldur þessi bara morgun. Bara hvíli yfir helgin held. Yes, I'm going to go to the hospital.
Já, það slapp. Það að tíminn sé. Hvað klukkan? Hálf fimm rúmlega. Á, gæti verið kortir eftir þeim. Mér sýnst það. Það þetta ká á. Ekkert í umræðinu, þetta er fínt maður. Já, það er alltaf draumurinn þetta. Já, kaupa hennar aukabónu sem við sáum að þetta leikni skurinn með þetta. Yeah.
Kalli. Hvað er staðan? 5-1 Tvöður hóðnum Það fjögur mörgur hóðnum að einn í viku Já, við erum ekki bara með hann Þetta svil, það ekki gerst aður. Jú, það var annað dugur einn og halva leik, sko. Það svo kvöldin, en það ekki svo kalt. En nú farin að blikka, sko. Var það alveg fullaðið? Já, var það. Alveg, með þess að þeir settar í leðslu, þá vantaði bara eitt brykir ákvæði samt að hendur í leðslu. Thank you.
Bíttu, var högg? Já, já, já. Bara kýrtar bara. Tveir, þannig að þú var einn. Svo kom þessi strækari líka. Rist að það? Ja. Rist að það? Já, já. Það var nú dægir í leiknum þá. Dægir, þá viltu þá rautt á sleginu. Dómar, þetta æfingaleg. Það ekki rautt. Það er eitthvað